Nangtui so si di hoi tui prat na. Oh, ladak abang hedi alangliphan la pipine kardom kardi athai abang lo jo. La alangli kitap punoi, alangli mohor photo pipine lahai punoi hedi ladak si dolaplo. Oh, normally, non neli abang hedi ladak Sonapur along abang si do, Sonapur along ladak Zubeen aphan hedi alangliphan dak me an kipi athai along abang si dolo. Non abangke ajo lo. Jo pini abangke Therepo achiklo niphai pini abangke 11 arni lo. Mane non apor abangke hedi 4:49 lo non adap apor hedi amat neli ta ladak adap non nangli rok athe mate lason ho. Mane penap abang hedi ladak CM Tribune atum aphan ladak Guwahati along Khanapara along ladak check kepiji pu. Amat ladak itum hedi nangdun nangkoklo amat non adung het lo. Dak kesang athai pen hedi ke la neli nung abangke la abangke Zubeen aphan ladak me an kipi athai lo. Non neli ta vangvepin lang, la non ladak langdam nang di. Nangtum ta theklong ulo, ne bos tame hedi, neli ta non si kelangdam lang jo. 4:50 AM lo, non abang adap lo mati di. La abangke highway lo. Jo. Anke non abangke adap lo, amat ladak hedi. La konana pen atum tong ne chinidet hedi, la sar somar atum pipine lahai. Morning walk kevang pen ne pine ladak jo. Mane nangchejeng dopiklo ladak he. Nangchardom pone pine lahai atum hedi. Jo. Kevang noklok lahai atum ta jo. Ladak si kevang sadi lo. Jo, adap phrang phrang hedi ladak abangke 24 hours lo ladak abangke hedi. Arni kangthim jo pangthang lo dak abangke monit dopiklo normally. Ante non langdam nang de ho. Oh, dak neli ta hedi. Pini an abang si kevang longcheng lang ho. Ladak athai he mepik la highway adung mati jo di. La abangke highway lo. Lahai abangke alangli Zubeen Garg amohor abang si darthip lo lahai abang hedi. Anke lapu abangke I love Zubeen da pu athai le di la abangke. Pipine lahai di kaselam loklok lang ladak ho. Anke adhok atum abang hedi. Jo, adap morning morning, mane adap phrang dap phrang hedi vang pen. Mane ladak pilo nangchardom chardi atum sadi le jo. Oh. Dak le jo. Ladak bak abangke hedi Sonapur. Karbi atum alongle pu lam. Zubeen aphan me keplong athai la Karbi atum abang si peklo. Jo lahai atum abangke adap phrang dap phrang pen kevang pen hedi ladak mohor nangcheneppo. Jo lason jat lo. Jo lake. Ke pu langdam na, ada PPC do ma hedi. Oh. Oh, alangliphan me an kipi athai abangke labang le jo. Ladak abang le jo. Jo lake. Jo, labang. Labang le alangliphan hedi, me an kipi athai lo, labangke, labangke damlongle lapu pahari hedi, lapu angkangpi pen ta la pine net logai chen jat lo, la fencing hedi, ingchin net logai chen. Labangke me an kipi athai lo. Anke, ladak abangke alanglitum hedi, ladak Dihu CC along hedi, ladak kirton pipine lahai kedo athai lo, alangtum chardom chardi athai hedi. Ladak abang chardom chardi pipine lahai athai lo. Anke, jo, dak abangke. Jo ho lake jo ho. Jo, dak abang lo di. Dak abang si di. Jo, lake keplong athai lo ke. Dak abang hedi mane alangliphan hedi ladak plong patame hedi ilitum ladak hedi thang kaphere patame. Kona ne chiri lahai along plong te itum pine son phere hik son do ma hedi. Ladak abang kai simnit kevang ma hedi labang phere ri do ma li jo. Labang jo lahai abang keplong athai lo. Kebat athai le hadak abang hedi. Anke lahai abang rong vit le vit le lo. Anke lahai thengpi arong jo abang le jo. Lahai thengpi arong si hala keplong ahut ta thengpi arong angsong anta monit dolap ajo lo lahai along abang. Jo. Oh, lahai lo jo. Pu athai kethe so se anke lapu abang hedi sop inglong side le jo. Labang ke rubber anglong jo. Lahai thengpi arong jo anta hedi, ladak me keplong ahut hedi. Langsong jo anta monit atum arlu pre pra jo lo. Ke dak abang ke me plong thai lo ke lapu along abang hedi nonsi pathe loklok lang jo, lapu along he inglong mati. Nonsi pavok loklok la. Jo ke bang atum do, adap prang prang hedi. Hem ho pini lahai nangchenep atum he. Ladak hedi nonsi pangthir loklok lang jo, arlo rong pini lahai kevi loklok la. Kaita mane ladak abang hedi la pangthir ver lo. Hala neli along helo jo, ladak si keplong thai lo de jo. Labang ke alangli Zubeen thiri lo, mane ladak me an pi thai lo mati di. Neli along helo ke. Neli hedi kevang along cheng nang alangli ladak hedi me an kipi hong abang neli ta nangledun un-edet lo. Lapen non ladak Guwahati vang malom si di ma ladak abang ke vorpon pin lo dom arli jo. Adap prang prang hedi ladak abang pilo. Mohor chenep ponpo lapen alanglitum hedi ladak tangka maha pi pini lason chipi ponpo, chardom ponpo lason asai de lo. Anta ladak abang ke jo arum abang hedi la sandal lahai chehek tekang lap ning. Mane laphan abang ke arnam thilot patami laphan abang arnam si pangchong pinak lo mati di. Lasi ladak abang ingthir-et athai lo lapen athiri puno hedi ladak abang ke pini kaphere phere meme pu athai abang ta kali ladak abang ke hedi, mane mondir ason abang si pangchong lo. Amat jo kelang atum hedi dopik jo, ke-ong susi. Jo. Ladak abang ke atilong lo jo. Alanglitum hedi komat masi ladak abang ke milur nangchethor rima, milur nangchethor athai lo jo. Ladak bithai lo ke jo. Lahai abang ke milur nangchethor athai lo. Jo. Ladak abang la tovar adung ma hedi amat phere jok phlot don marli. Ladak highway lo mati di. Me-u athai ta dak he. Nonsi selam loklok lang ladak abang ke. Jo non abang ke monit dopik an lo dom marli. Oh, non abang ke adap baji 5 lo mati hedi, porphai baji 5 lo. Non abang ke monit dopik an lo jo. Pamu abang ke monit kompik la. Konat anat pen tong ne kevang hedi. Dak abang ke mohor kachinep alangli. Mohor chinep pon melo dak abang ke guitar ta dolo jo. Oh. Dak abang ke jo kiding sose labang ke hedi. Oh, ingtip paka paka lo labang ke, kangtip paka paka si di. Ladak abang selam lo jo. Jo. Lahai kangtip tang pon hedi. Jo ho. Dak abang ke kiding sose lapen kethe sose laso mohor abang he. Ingtip paka lo ma ladak si. La anung abang black screen lo mati di. Ma ladak abang si kapabon lo. Amat mohor pi pini lahai chinep athai lo hedi. Ke-ong sose dom marli jo non thu ke hedi. Pamu thu ke baji 4 along thu ke di ladak monit kompik lang ho. Non abang ke-ong thu sose. Mohor chinep bom dam bom melo dak abang hedi adap prang prang ma he. Athai abang hedi dom marli dak abang ke. Phere meme pu dali ho dak abang hedi mane domepik an. Mane ada ingsam thudop ma hedi. Along kaprek kaprek athai lo plong de pini la pini cheplong, cheplong athai lo, chepi athai lo plong de mane. Asapso mane phere hik ason do mati di ladak abang ke mondir ason si mane pangchong det lo dak abang hedi mane kejui abang hedi jui thumepik pu jat lo jo. Na chardom chardi atum ta do mati di. Oh, ladak abang ke lason lo alangli hedi la Zubeen da hedi. Zubeen alangli la photo punoi pongsi punoi hedi alangliphan abang ke ladak abang si angton bilap lo alangliphan hedi kethordun pu ave. Ladak abang si bilap lo jo. Dak si bipi thai lo. Ta pisi line me hedi ladak pen mohor chinep pon nangpo, hayar pon nangpo lapu chot lo dom marli jo. Lahai abang ke photo sai di lo jo. Photo soto pini lahai ta dolap hedi. Guitar pi pini lahai ta dak dolap lo. Lahai ya di. Hala abang ke photo sai di lo. Ladak abang hedi pini apongsi puno ya pun hedi alangli along hedi pini la kereng tik komo alangli along hedi PPC kedo ma ladak abang si. bipilaplo, bipilapsi di ladak abangke non abangke anuttin le abang kami di ladak abangke mohor pi pini thai chine ponlo jo. Daksi dolo lo mon asomit han abang hedi. Kaita daksi dodo bon asomit han abangke ladak abangsi mek yang loklo jo. Oh, normally, non abang hedi, adap o-an lo jo, the-angpik anlo, non abangke monit dopik anlo dak abang abang hedi. Amat laso video abangke neli hedi, ladak Guwahati abang pu amatsi asapso video tame enchomlo, mane neli channel along ma hedi. Zubeen da a video ta padun nang piar hedi. Lasi laso video along abangke, lapu-an si ington lekok, pon normally lasi dome thangme somanda kurvangthu dei ho. Bye bye.